Бистиң ам Тываның бо хүн, бистиң Тываның, Тыва Республиканың үндезин хоойлузунуң хүнү болгай, төрүттүнген хүнү. Ынчаарга силерге база байыр чедирип тур мен. Үндезин хоойлуну черле бистиң республиканың чонунга, ылаңгыя аныяк өскенге чедирери кайы хире чугула деп бодаар силер, Шериг-оол Дизижикович? Кол сорулга чүл дээрге, бир-ле кончуг нарын үеде, ССРГ-да база нарын үе, Россияда, Федерацияда нарын үе. Ооң соонда ниитизи-биле делегей байдалында нарын үе турда, бо Конституция, Россияның болгаш Тываның Конституциялары, регионнарның 89 субъектилериниң уставтары болгаш Конституциялары канчаар тыптып келген ам бир херечи чүве. Ындыг болган соонда, мен ам херечи кижи болганда, мээң чугаам аныяктарга, бо улустарга херек апаар боор дээш, ам силерниң бо солун айтырыыңарга харыы бээр апаар-дыр мен. Бодап көрүңер даан. Үе нарын турган. Михаил Сергеевич Горбачевтуң гласность, ажык чарлыг чорук, эде тургузуушкун үези-дир эвеспе. Ынчап кээрге 2500 улус депутаттары ССРГ-ниң. А Россияда Борис Николаевич Ельцин тургузуп алганы улус депутаттарының съездинде 1069 депутат. Шупту үзел-бодал аңгы-аңгы. Шак мындыг болза, байдалга ам санап көөрге, 2500 ССРГ-ниң улус депутаттары, 1069 каш-тыр, 3700 хире депутаттар бе? 3700 депутаттар кончуг улуг Россия болган чаартылгалары, ССРГ болган чаартылгаларны хөлчок сонуургап, ол съездилерге чугаалап турар. Октаа бир сөс. Владимир Владимирович Ленин, Иосиф Виссарионовичиниң үезинде индустриализация. Ооң үезинде чүл дээрге бижик-билиг билбес улусту бижик-билигже киирер. 89 чурттуң, 89 чурттакчы чоннуң 89 хуузу бижик-билиг билбес турган. Ынчангаш шак ол бижик-билиг кылдыр. Чүл дээрге бижик-билиг билбес чорукла тулчуур деп шак мындыг улуг күлдүүрлүг улуг программа кылып алган. Көдээ ажыл-агыйның индустриализациязы. Ооң соонда ийи дугаар делегей дайыны. Ооң иштинде Ада-чурттуң улуг дайыны. Шак мындыг кончуг берге байдалда Никита Сергеевич Хрущевтуң 20 дугаар съездиге, чүл дээрге, чугаазы. Болуп турган политик репрессиялар, бо чүүлдерин сагылап, оон ам төөгүде база киргени Хрущевтуң база чылыгыышкыны дээр. Орустап болза чүл дээрге, хрущёвская оттепель деп, бүгү демги чүүлге, төөгүже ынчаар кирген. Ооң соонда Леонид Ильич Брежневтиң үр үе иштинде база ажылдап келген үези. Бо үелерде ам кандыгыл дээрге, кым-даа ынча хөй 3700 депутаттың иштинден кым-даа удур чүве чугаалавайн, шын-дыр. Октаар Ленинниң ачызында, ооң соонда чоруткан политиказының ачызында ССРГ Американың Каттышкан Штаттарының соонда ийи дугаар кончуг улуг күрүне апарган. Ону шупту чугаалап турган. Чугаалап тургаштың, ам хөлегелинчек чанында эки анаас дээрге чүл дээрге, Россияның 89 субъектилериниң иштинде кандыг-даа демги хөлегелинчек караңгы частырыглар кылып турган чүүлдер бар. Ол ам ол частырыглар чүгле демги ол барык Москвадан хамааржыр эвес, регионнарның боттарының үүлге тагын чүүлдер база бар. Ону база чугаалап турганнар. Ынчап кээрге мону эдер дээн. Эдер дээнниң түңнелинде чүл дээрге, Тываны база анааста эгелээн. Тыва регионну анааста эгелээн, анааста эгелээниниң түңнелинде чүл дээрге, ол Бичелдей Кадыр-оол Алексеевичиниң тургузуп алганы, Хостуг Тываның Улусчу фронтузун тургускан чылдагаанында. Ынчангаш ам чүл дээрге, Россияның-даа байдалы база демги чүл дээрге, СССР-ниң-даа байдалы, Россияның-даа байдалы, Тываның-даа байдалы шала чиндигненчек мындыг байдалга таваржып алган. Мындыг берге үеде мен ам баштай сайдар чүвениң даргазы болдум деп, 330 депутат мени база бадылааш, кончуг берге нарын үеде база соңгуп алган. Ооң соонда президент апардым. А үндезин хоойлуну 130 депутат хол-ла бадылааш, Дээди Советтиң президиумунуң даргазы Чимит-Доржу Баировичиге ондарга-даа алгы берген. Силер болза, дарый болза, Конституция комиссиязындан чыггаш, шак бо кончуг улуг ажылды база эгелеңер дээн. А Чимит-Доржу Баирович чүл дээрге улузун чыып көргеш, сөөлүнде мен база Россия Федерациязының улус депутады, ынчаарга ында база ажылдап турар кижи-дир мен. Мен маңаа база мону демги ол кылыр шак мындыг чүве шыдавас-тыр мен дээш, ажыы-биле меңээ чугаалааш, оон соонда мен бо чүүлдү болза эртемден кижиге, Кадыр-оол Алексеевич Бичелдейге шак бо чүвени болза демги сессия мурнундан бадылап тур мен дээш, Кадыр-оол Алексеевич Бичелдейге берип каан. Кадыр-оол Алексеевич Бичелдей тургаштың, меңээ ажыы-биле келгеш чугаалады. Мен база дыл эртемдени кижи-дир мен. Ийе, ам Хостуг Тываны, Улусчу фронту, Хостуг Тываны тургусканым шын, ам чон ону дөгере билир. Ындыг-даа болза, мен ам, мээң эртемим өске болганда, мен юрист эвес кижи-дир мен. Мен бо чүвени шуут шыдавас-тыр мен дээш, ойталап каапкан. Ойталап кааптарга, мен ам уже президент-биле соңгулупкан турган мен. База Россия Федерациязының база улус депутады. База улус депутады. Ынчап кээрге, ылап-ла ам арта ам Тываның болза президентизи, баштыңчызы, чазааның баштыңчызы, Тываның болза соңгу болган президенти болганда, хазаалан мени чүктээр чүве таварышкан. Ынчангаш ам бодамчалыг, кандыг чүве-даа болза, адаан эгелеп ажылдап чораан кижи болгаш, хоойлулар-биле чүл дээрге таныш кижи болгаш, ооң соонда Россияның Федералдыг Хуралының Үстүкү палатазының кежигүнү болганда, дыка хөй чүүлдү аңаа база өөренип алган болганда, оон ыңай бодап турарымга, чүл дээрге мени арта барып-барып, Европаның, Россияның мурнундан Европаның парламент ассамблеязының кежигүнү кылдыр Россияның улус депутаттарының аразында база кире берген болганда, мени, чүл дээрге, шак бо Конституцияны ам тургузарым амыдырал албадапкан. Ындыг чүве. Албадапкан. Ынчаарга сүмележип көөрүвүске, байдал ам СССР-де-даа байдал нарын, Россияның бодунда-даа байдал нарын, Тывада-даа байдал нарын, ам СССР-ниң 89 субъектилеринде база байдал дыка нарын. Политиктиг байдал дыка нарын. Дайын-чаа-даа болуп турар. Ындыг нарын байдалда Тываның байдалы база нарын. Чүге дээрге Улусчу фронту Хостуг Тыва база тургустунуп келген, хөй база чүл дээрге орус дылдыг улустарывыс Тывадан көжүп эгелээн. Чүгле чаңгыс Хову-Аксының ниитизи-биле чүл дээрге бо Таңды, бо Каа-Хем бо черлерден чүл дээрге 21 800 кижи база көжүп алгаш чоруй барган. Тыва Көгүлдү комбинадын хаап каапкан. Кончуг нарын берге үе. Мындыг болган соонда, черле мен мону холга албас болза, хоржок-тур дээш, ам ажылдап кирип келген бис. Кирерде чүл дээрге, кончуг демократия байдалынче кирген бис. Сүмелешкеш. Комиссия кежиннеринге ажыы-биле чугаалаан бис. Комиссия кежинге ажылдаксаар кижилер, келиңер. Россияның компартиязы болза, пожалуйста, коммунистер, киржиңер. Демократы в Россия, либерал-демократы в Россия. Силер болза кириңер. Кириңер комиссия кежигүнче. Хостуг Тывалыышкын фронтунуң кежигүннери, силер болза кириңер. Россияның аграр партиязының мандаты төлээлери, кириңер. Красноярский Александр Лебедьтиң каш баштаан төлээлери, кириңер. Чеже болза демги кандыг улустар күзелдиг-ле кижилер болза шак бо демги ол конституция кежигүннер комиссиязының кежигүнче кириңер дээн мен. Шынап-ла улузувус кончуг шалыпкын, активчи дөгере киришкен. Каш кижи турган ирги? 36 кижи. Хөй составтуг. Ам бо улустар ам дөгере кээп эмиглешкен. Эмиглешкештиң, конституцияны сөс бүрүзүнден ажыктап тургаш, утка-шынар хамык чүүлүн база кандыг болур деп чүвени көрүп тургаш, СССР-ниң конституциязы, Россияның конституциязы, ниити делегейде туруп турган конституцияларны юристтер болган соонда олар билир болгаш, билир болган соонда чүл дээрге, ам меңээ деткимчени бергеннер. Ийи дугаар чугаалап каар чүве, үениң негелдезин ёзугаар ол үеде Россияның СССР база буступ дүжүп калган. Реформа, кончуг улуг реформа, Михаил Сергеевич Горбачевтуң чорудуп турганы. Ажык-чарлыг чорук. Эде тургузуур. Ийе, шак бо чүүлдер бодунуң ролюн ойнааштың, ооң соонда ГКЧП дээр шагда чок болган ой. Мындыг чүве болган соонда, Михаил Сергеевичиниң реформалары колдуу тормозталы берген. А Борис Николаевич, хамык эрге-чагырга Борис Николаевич Ельцинниң холунда келген. Борис Николаевич Ельцинниң холунда келген. Борис Николаевич база ол үениң нарынын билип алгаш, база шын кылган. Чүге дээрге СССР-ден, Россиядан үнүп алгаш чорудар бис дээр шак ындыг субъектилерниң саны көвүдээн. Ооң иштинде кымыл дээрге, бир-ле дугаарында Татар Республика, Башкир Республика, Чуваш Республика, Соңгу Кавказтың республикалары. Чок, бис ам бот-догуннаан шак мындыг байдалда улустар болганывыста, бис ам оон чоруур бис деп, мындыг кончуг чоруу эгелээн. Ынчап кээрге, ам Борис Николаевич бодунуң шаанда ажылдааш, мынча дээн: «Берите суверенитет, сколько вы проглотите» деп. Бот-догуннаан чорукту бир эвес шыдаар-ла болзуңза, кайы хире силерге херек болдур, ол хирени силер ап алыңар. А силер чүгле чүве бо чуртту камнап көрүңер деп, хөөкүй шак ындыг улуска обращение кылган. Оларга шак ындыг демги кыйгырыг үндүрген. Олар ам чүдүрү деткээн, ындыг ам деткээн, ам киживис тургаштың, ындыг болза бис ам федеративтиг керээ чарар бис силерниң-биле дээн. 89 субъект, Россияның субъектилери федералдыг төп-биле, Москва-биле керээ чарар чоруу таварышкан. Керээ чарар чоруу таварышкан, ам керээ стол артынга олуруп алгаштың дөгере чугаалаштывыс. Ам бо керээни ам канчаар чарарыл? Чарым мурнуу чарыында чүвелер ам дугуржуур апарган-дыр. Кол-кол чүүлдер база көөр апарган-дыр. Ам кол-кол чүүлдер: федералдыг төп чүнү харыылаар? Субъектилер чүнү харыылаар? Субъектиниң эргези чүл? Оон соонда кады деңге эмеглежип тургаштың харыылаар чүүл чүү бар дээш. Мынчаар ам дугуржуп эгелээн, дугуржуп эгелээрге-даа, Дээди Хуралдың даргазы Бичелдей Кадыр-оол Эвезичевич: «Бис аңаа кириштивис. А керээге баштайгы үеде керээге киирер чүүлдерин дээрге дыка бодамчалыг. Ол кончуг хөй депутаттар, 89 субъектилерниң, 1000 ажыг депутат, 1069 депутат. Ам чугаалажып-чугаалажып келгештиң, ам чүл дээр, бир талазында улуг күрүнени суларадып болбас. Россияны суларадып болбас. Ийи дугаарында субъектилерни суларадып болбас. Субъекти мен-не билир, хамчы билир мен дээш, субъектилер үенеп-даянап, шак мындыг политика чорудар болза, база кээп чүл дээрге, чуртка кончуг айыыл тургустунуп кээр. Үш дугаарында болза, ам черле ийи айтырыг бар-ла болгай. Бир дугаар айтырыг – политика, ийи дугаар айтырыг – экономика, үш дугаар айтырыг – ам бүгү-ле демги ол чаартылгаларның кол угланыышкыннары, социал айтырыглар. Мынчап кээрге, нарын үеде ам чүве бодаар силер. Баштайгы добушканывыс чоозуңар, бар-ла шаанда Борис Николаевич Ельцинниң тургузуп алганы тускай демги ол федеративтиг керээге ас салырының чурумун харыылаар комиссия-биле дугуруштувус. Дугурушкаштың, ам кол төлевилелде болза, ынча хөй депутаттар эмеглежип тургаштың, кол чүүлдү база көрдүвүс. Кол чүүлү, көрген чүүлүвүс чыгган политиктиг айтырыг. 17 эң база берге айтырыглар. Россияның болза төп чазаа, федералдыг төп Москва харыылаар. Ооң иштинде чүү айтырыг? Дайын айтырыг. Дайын, кызыгаар айтырыг. Чурттуң болза айыыл чок чоруунуң айтырыы дээш, 17 эң берге айтырыглар төгере чүү дээрге Москваның харыылаар айтырыглары болур. Ийи дугаар кирген чүве, чаа, Москва база төп 17 айтырыгны хүлээп алган-дыр. Хүлээп алган-дыр. А ам субъектилер, 89 кончуг аар-берге субъектилерге биле Россияның, Москваның федералдыг төптүң 17-ден аңгыда кады ажылдаар чүүлдери чүл дээш, база кээп хөлчок ажылдаан бис. Ооң иштинде экономиктиг айтырыг, экономиктиг демократия, хамааты кодекс, ону орус дылда болза гражданский кодекс дээр. Ону бис ам тургузарынга, дөрт улуг томну экономиктиг демократияны тургузарынга бис ам дыка киришкен бис. Дыка киришкен бис. Ынчап келгештиң ол ам экономиктиг демократия, гражданский кодексти киржип тургаштың, боттары-биле хамык депутаттар, ооң иштинде мен-даа Тывадан барган, бо хамык бистиң улус депутаттарывыс төгере киржип турдувус. Ынчап кээрге бистиң ам кол чедип алган чүүлдеривис мында онзагай чүүлдер бар. Чүү чүвел дээрге, экономиктиг политика кады Россияда чамдык улустар ынча дээр. Тыва болгаш өске субъектилер экономика талазы-биле аңгы, бот-даа кылдыр политика чорудар. Бээр кызар байдак, хамык чүүлдерже болза улус кирбес дээр. Ол меге. Байдал нарыыдай берген үеде ам регионнар бот-боттарының аразында дугурушкаштың шимчеп эгелээн. Чижээлээрге, силерниң ам бо Сибирьниң дугуржулгазы деп чор, Сибирское соглашение бар болгай. Анаа тургустунуп келбээн болгай. Чүге дээрге байдал нарыыдай бээрге, албан-биле кээп чүл дээрге, шак ол демги Сибирьниң дугуржулга чери тургустунган болгай. Ам байдал нарыыдай бээрге, чүл дээрге, чер-черлерге Борис Николаевич Ельцинниң сес тускай полномочный кижилерин тургускан болгай. Ооң иштинде бо Сибирский федеральный округ, ол байдал нарыыдай берген чүве. Нарыыдай берген боорга, шак ынчаар тургузупкан. Ам кол-ла чүүлү чүл дээрге, пожалуйста, чижээлээрге Тываны алыр-дыр. Тываның кызар байлаан болза, кандыг-даа фирма, даштыкы-даа фирма акшаң эккелгеш, сен бистиң-биле кады ажылда. Чүгле оларның-биле дугуржуп аар чүвевис чүл дээрге, Тываның болза демги чазаа, ооң болза тускай комиссиязы, ооң парламенти, бо улустар болза дугуржуп тургаштың чугаалап каар чүвези бар. Ынчаарга Экологияга, бойдус камгалаар чүүлге база хора чедирип болбас. Пожалуйста, маңаа Тывага келгештиң, даштыкы-даа, иштики-даа компаниялар ажылдазын, чүгле база бистиң-биле дугуржуп аар. Тываның база черлерге тускай чараш бойдузун үреп болбас. Силерге хорувас бис. Чүгле сен баштай бизнес-планың эккел, акша-төгериң эккел. Ынчаарга сен технологияң биске көргүс. Ол технологияң бистиң база бойдузувуска шак мындыг кованырал чедирер чүвези бар бе, чок бе? Ону бис ам көөр апаар бис. Ийи дугаарында, силер ам аңаа кирип келген-дир силер. Казар байлак хамык алдын-мөңгүнден эштеп эгелээн-дир силер. А бис ам чөпшээрээр бис. Ындыг-даа болза, ооң иштинге хөй националдыг улустуң база сонуургалын көрүп, аңаа чүвелерге Тываның база хамааты дээр, орус дылдыг кижилери база Тываның база чүвелерге үндезин чурттакчылары тывалар, тыва специалистер, белен кижилер аңаа база киржир эргелиг деп, шак мынчаар база дугурушкан бис. Чамдык улустар болза ону кээп чугаалааштың, чок, кандыг-кандыг үен-даян хамык чүве чугаалаптар. Ол шын эвес. Ынчап кээрге, бистиң ам шын кылып турган-дыр бис ийин. Ам ол ам демократия байдалга мынчап кээрге, ам комиссия кежиннери төгере дугурушкаш, эң-не солун чүве чүү чүвел дээрге, Тываның Конституциязын Конституция комиссиязы кылып турарда, солуннарга, радио, телевидениеге ооң-ооң чарлапкан бис. Чарлаптарывыс орта дээрге дыка хөй база чоннуң үнүнден, чоннуң база сонуургалын ёзугаар, боттарының күзеп турарын ёзугаар хөй санныг шак мындыг сүмелер кирген. Ол сүмелерин тускай көрүп алгаштың, парламент-биле дугурушкаш, бо сүмелерниң кайызын алырын, кайызын болза тайылбырлап бээр, ана чонга тайылбырлап бээр дээш, радио, телевидение, бо хамык чүүлдер, янзы-бүрү үзел-бодалдыг солуннар, солун-сеткүүлдер, бо чүүлдерге ам дөгере кончуг улуг болза демги дискуссия эгелээн. Чондан кирген хамык саналдарын дөгерезин учёт кылган бис. Ол саналдардың иштинде дыка солун чүүлдер бар. Чижээлээрге, чоп демги Кызыл хоорайны Тываның төвү деп хоойлу чогул. Бо-ла айтырыг салган. Чок, хоойлу чок чүве. Ийи дугаар айтырыг. Тыва дылдың статузу, Улусчу фронтунуң тургузуп турар айтырыы, тыва дылдың статузу, чүге тыва дыл күрүне дылы болбас чүвел? База дугаар айтырыг салган. Үш дугаарында Тываның тугу, Россияның тугу, СССР-ниң тугу бар. Тываның болза бот догунаан Тываның бодунуң тугу болза чок. Дараазында Тываның болза бодунуң ыдыктыг кыры чок. Ам бо айтырыглар дээрге ам чоннуң шупту саналдары-дыр, кирген чүүлдер-дир. Оон ам Конституция комиссиязы ол ам ол улустуң саналдары мындыг чүве кирген-дир дээш, ам Конституция комиссиязы ону база көөрге таварышкан. Ону көөрге таварышкан. Ам көргештиң, ам кандыг түңнелге келген дээрге, бирээде болза, парламентиге сүмелээр, дораан Кызыл хоорайның статузунуң дугайында тускай хоойлуну хүлээп аар. Хоойлу хүлээп алдынган. Ийи дугаар чугаалап каар чүве, чугаалаан чүве. Ленинниң тураскаалы ынчаар. Ленинниң тураскаалы хевээр турар ужурлуг. Чүге дээрге Октябрь революциязы-дыр. 1917 чыл-дыр. Тываның 21 чылда Тываны бот догунаан таңды тыва улузу тургузарынга кончуг улуг дузаны болза Россия болза дузалашкан. Ону канчап ап кааптар боор. Ынчангаш ол чүүл база артып калган. Ынчаарга Тываның ыдыктыг кыры деп чүве. Ыдыктыг кыры дээрге ёзулуг болза бо ыдыктыг кыры кылдыр бижип каан бо сөзүглел-дир, бо-дур дээштиң кээп, Ховар-Тулгай таңдыны кээп албан-биле Валентин Тока, Владимир Тока база хөй кижи составтыг шак улустар ону болза Тываның ыдыктыг ыры, ана чон боду бижип каан, шак мындыг чүве болган соон, ону албан хүлээп аар дээштиң, сүме киирерге, ону болза ыдыктыг ыры хүлээп алган. Ынчаарга үш дугаарында тыва дыл болза демги чүвелерге күрүне дылы боор деп, шак мындыг чүүлдү болза депутаттар Хостуг Тыва улусчу фронту, Кадыр Алексеевич Бичелдейниң талалакчылары, ол либерал-демократтар ону киирерге, база чүвелерге чон шын-дыр дээш, ону база хүлээп алган. А мооң соонда Тываның ам күрүнениң тугу деп чүве бар-ла болгай. Тугу ханы мооң мында туг Россияның тугу-биле дөмейлеп каан туг турган-дыр. Ам база чүвелерге бичии өскерлирди дээш, база дыка хөй база демги саналдар кирген. Ынчап кээрге Тываның тугунуң дугайында ам бот-довунаан тыва орус дыл-биле деңге чүвелерге дыл болзун дээш, дыл болзун дээштиң шак ол чоннуң база киирген чүүлүн бис ам тускай онза байдалга көөр таварышкан бис. Эң улуг рольду тыва туг дугайында улуг ойнаан кижи кымыл дээрге, Оюн-оол Доктугу оглу. Ол дээрге тускай эртемниг, тускай башкы. Аңгы болза чүвелерге уран чүүл колледжиниң база баштап чораан кижи-дир. Ол дээрге эртемден кижи-дир. Албан-биле Санкт-Петербургтуң дээди эртеминче чедип алган кижи-дир. Ол кижи болза чүвелерге шак ол тыва тукту чоннуң чугаалап кааны ёзугаар шак-ла ол олчаан кылган. Чүл дээрге мында билир-ле болгай силер. Бирээде чер Каа-Хем биле Бии-Хем кадышкан. Кончуг улуг хем апарган. Ийи дугаарында сарыг база, сарыг шагын өң база бар. Ол чүвелерге тыва буддизмниг, буддизм база культуралыг улус-тур деп чүвени көрүп турар. Оон соонда үш дугаар чугаалап каар чүве, чүү чүве дээрге, хөлчок ак херелдер база бар. Ол ам чүвелерге Тываның келир үези аажок ак оруктуг, ак херелдерлиг, ак чүвелерге сеткилдиг. Шак мындыг Тыва-дыр бо деп мынчаар база салган. Бо чаа 2001 чылдың ол үндезин хоойлузун хүлээп алырынга чүү албадапкан ирги, Шериг Ооржакович? Ам чүү албадапкан дээрге, ниити байдал база албадапкан. Ам президентини эрге чарган чоп дүжүрүп кааптың деп, мындыг айтырыг меңээ салып ор силер. Президентини эрге чарган дүжүргени анаа эвес. Чүү чүве дээрге, чаа дарга кээр деп барган. Борис Николаевич Ельцин аарып турар. Владимир Владимирович Путин болза бистиң чуртувустуң улуг башкызы боор деп шуудаажы-биле чугаалаарга, ам ону болза чүдүргү чон хөлчок деткип турар. Ынчангаш ам Москвада чугаалажып көрген, чугаалажып көөр чокта чүл дээрге, даргавыс бисти болза чүл дээрге, бистиң-биле чугаалашкаш, кижи бүрүзү-биле чугаалашкаш, субъектилерниң, республикаларның даргалары-биле бистиң-биле сүмелешкештиң, шак мындыг демги сүме киирген. Чүү деп бодаар силер? Ам дээрге бисте ам чүл дээрге президенттерниң саны шуут деңнелген. Бичиинай-даа ол чылгы мал харыылап турар кижи президент конного спорта. Кайы-ла бир чер харыылап турар кижи база президент. Субъектилерниң даргалары база президентилер. Черле мындыг байдалга ам канчаар айлаар боор чүвел? Ам арта шупту кээп бот-догуннаан бис дээр. Дөгере мына суверенные дээр. Ындыг байдалга ам канчаар бис дээрге, бис деткидивис. Чок, ам мен, бис бодаарывыска, силерниң ол чугаалап турар чүүлдериңер шын. Президентиниң саны эвээжедир. Россияга чүгле чаңгыс президент тургузу эки. Төлээ арендазында база чаңгыс президент үнер болза эки. Арткан демги черлерде президенттер, олар болза ол субъектилерниң анаа баштыңчылары боор ужурлуг. Эң-не кол чүүл чүл дээрге эрге-чагырга, чоннуң эрге-чагыргазы. Эрге-чагырга чоннуң мурнунга отчёттуг. Отчёттуг. Чоннуң мурнунга чүү дээрге отчётун болза бээр. Бээр, шак мындыг ооң хүлээлгези болза мындыг эвес дээш. Үш эрге-чагырга, харын дөрт, ам суд органнарында дыка хөй өскерилгелер болган. Ынчап кээрге харын Тываның баштыңчызы президентиниң эрге-чагыргазы. Чазааның баштыңчызы Ооржак, мээң болза эрге-чагыргам. Ооң соонда ийи дугаарында Кадыр-оол Алексеевич Бичелдейниң баштааны, кончуг улуг профессионал, ийи палатаны тургускан. Бирээзи чүл дээрге Хожулга палатазы, бирээзи болза чүл дээрге Төлээлештер палатазы. Ам ында төлээлер дээрге шуут эңдерик. Төлээлер дээрге шуут эңдерик. Кандыг-даа үзел-бодалдыг кижи бар. Шак мындыг байдалга чаартылгалар база эгелээн. «Россия — наш дом» деп шак ол черниң кежигүнү турдум чоп. Ооң соонда бо «Единство», бо Сергей Күжүгетович Шойгуга даалга бергеш, шак ындыг партия тургузуптарга, мен ам ооң болза чүл дээр, ол партияны хөлчок деткидим. Мындыг байдалга болза келгештиң, ам аныяктарга чугаалап каар чүвем ол. Кол сорулга чүл дээрге, ол үени мактаар эвес, бо үени мактаар эвес, келир үени мактаар эвес. Кол сорулга чүл дээрге, бичии када 90 чылдарның төнчүзүнде, 2000 чылдың база эгезинде кончуг нарын берге реформаларның түңнелин аныяктарга дамчыдып берген ол дийин. Четтирдивис, четтирдивис улуу-биле. Эң-не кысказы-биле бир эвес алыр болза, Тываның үндезин хоойлузунуң кол тургузуу чугула чүүлүн чүү деп демдеглеп болур силер? Эң-не кол чугула чүүлү демократия, экономиктиг демократия, политиктиг демократия, кижиниң хостуг чоруу, кижиниң хостуг чоруу. Конституция бижип каан ышкаш, чон эрге-чагырганың үндезини, народ — источник власти. Чондан бедик турар кандыг-даа президент, кандыг-даа чазак, кандыг-даа суд органнары, кандыг-даа янзы-бүрү судтуң органнары дээн ышкаш мындыг чүүлдер турбас ужурлуг. Чон сени болза соңгуп алган, чон сени болза бүзүрээн, сен болза чүл дээрге чоннуң ол үнүн дыңнаар ужурлуг сен. Чон эрге-чагыргада турар сен, чонга, чоннуң мурнунга отчёттуг боор ужурлуг сен деп. Бо-дур. Бо хүнде, келир үеде Россия база ам ажыы-биле чугаалаарга база кончуг улуг күрүне шейл. Ол күрүнени ам кандыг орук-биле кайнаар аппаарын ол ам чүл дээрге бистиң президентивистен хамааржыр. Чондан хамааржыр. Бо-ла-дыр аныяктарга чугаалап каар чүвем. Ам кандыг орук-биле канчаар Россия сайзырап баары, ол дээрге ам чурттуң президентизи болгаш ооң парламентизи, ында турар тускай база демги күрүнениң албан черлери, яамылар, олардан база хөй чүве хамааржыр. Ам үе көргүзе бээр. Үе көргүзе бээр. Ам мээң иштимде бодап турарым база чүл дээрге, тускайжыткан шериг операциязы база дооступ каар. Тайбың үе база кээр. Бүгү чуртта, бүгү делегейниң чурттары-биле найыралдыг байдал-биле бис ам ажылдап эгелей бээр бис. Мындыг улуг, кончуг күштүг күрүне ам Ажыы-биле чугаалаарга, технология болгаш техника, кылымал угаан, ооң соонда чурагай экономиказы дыка бурунгаарлап чеде берген. Бистиң бо демги Россиявыс черле кандыг-даа чугаа чок. Кончуг эки, оон келир үези кончуг эки. А бүзүрээр болза-даа эки, эки деп бо бистиң аныяк өскенивиске чугаалап каар чүвем бо. Дөмей-ле, дөмей-ле чүл дээрге, нарын берге үеде кырган улустарның ам, хоочуннарның кончуг берге үеде Михаил Сергеевич Горбачёвтуң, Борис Николаевич Ельцинниң, хөй санныг депутаттарының ол-ла чорудуп турган реформа чүл дээрге, ана төөгүде чүл дээрге бичии 90 чылдарның, 2000 чылдың эгезиниң, бо 2000 чылдарда шак мындыг карак чөпшээрел аразында ышкаш мындыг улуг өскерлиишкиннер болганы ам анаа эвес. Дөмей-ле база бир бистиң чонувустуң эртер, албан-биле эртер оруу-дур ийин. Шуптуңарга Конституция хүнү-биле байыр чедирип каан хөй националдыг Тываның чонунга болгаш оон Тывадан дашкаар туруп турар хөй санныг бистиң база чүл дээрге тыва чурттуг төлээлеривиске төңнезин база байыр чедирерин чөпшээреп көрүңер. Четтирдивис. Четтирдивис, улуу-биле.